Phasalo Agulini MB Tillani hatino nainani bagwi thangkha Mayor Deepak Majumdar, aro bini logeo thangkha Agartala Municipal Corporation ni Commissioner Shailesh Kumar Yadav. O amchaini corporator Alok Debno khobwi kubuni adong songrok. Aro o hati kwtal swnamjagwi tongmano kaham kheno beraiwi naikha Mayor. Koktwma thumnairok bai malaiwi Mayor sakha, tal 14 swkangono Montri Okra Doctor Manik Saha MB Tillani hatino inauguration khwlaimani. Phiyaba hati swnamnairok belai kheno jora naharwi tongkha samungo. Abono karwibo hati swnamjakmani raidarokbo hamya hwnwi kwbangma baniya khwlainairokbo koksil sakha. Mayor teibo saklaikha, aswk kwbangma koksil samung manmani yagulo tabuk kokchap naharjakha, je motha tabuk hati swnamwi tongo, aborokno nahorya karwi kwtal mothano samungo rijaknai hwnwi. Aboni bagwino kwtal tender rinani bagwi sakhlaijakha. আমরা 14 মাস আগে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী জগন্নাথ ডক্টর মানিক সাহার মাধ্যমে শিলান্যাস হয়েছিল, কাজটা শুরু হয়েছিল, ভূমি পূজা করা হয়েছিল, এই বাজার উন্নয়নের জন্য এই কাজটা করা। কিন্তু দুর্ভাগ্যবশত যিনি দায়িত্বে ছিলেন, মানে এজেন্সি, যে ঠিকাদার, উনি সময় মতো কাজটা করতে পারেননি। ওনার কাজের গুণগত মান ঠিক ছিল না। এই ব্যবসায়ীরা এবং আমাদের কর্পোরেটররা অভিযোগ করেছেন বিভিন্ন সময়, আমাদের ইঞ্জিনিয়াররা এটা দেখেছেন। আজকে আমরা আমাদের কমিশনার সহ আমাদের superintendent engineer, executive engineer এবং আমাদের কর্পোরেটর এই এলাকার অলকবাবু সহ আমরা কিন্তু আজকে পরিদর্শনে এসেছি। এসে এটা সম্যক দেখেছি যে কাজটা যে গতিতে হওয়া উচিত ছিল, সেই অনুযায়ী হয়নি এবং যে সময়টা ধরা ছিল, সেই সময় সেই কাজটা শেষ করতে পারেনি। কাজে বাজারে একটা অংশ ভেঙে আমরা ব্যবসায়ীদের সময় নিয়েছিলাম, তারাও সহযোগিতা করেছিলেন, কিন্তু সময় মতো কাজটা করা হচ্ছে না। এর মানে আজকে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমাদের কমিশনার সাহেবও বলে দিয়েছেন আমাদের এক্সিকিউটিভকে যে এই যে এজেন্সিকে দেওয়া আছে সেটাকে ক্যান্সেল করার জন্য নতুন করে টেন্ডার ডেকে আরেকজনকে বরাদ্দ দেওয়া, যাতে কাজটা দ্রুত করা যায়। সেই উদ্দেশ্যে আজকে আসা। Asalo Corporation ni Commissioner Shailesh Kumar Yadav saklaikha, kwtal tender rinani bagwi saklaijakmani yagulo Durga Puja ni swkangono samung chengsajaknai hwnwi sakha bo. Tei phainai salrokni bisingono hati swnammungni samungrok painai hwnwi sakha. Asalo hatini baniya khwlainai rok baibo malaiwi kok sakha Mayor Deepak Majumdar. Bureau Report, Kok Khorang.